the most important supplier for energy for the Earth is the sun. The whole the light depends on the sun energy. The sun is a sun fusion process take place. The pairs of the hydrogen nuclei are fused into helium nuclei. The energy that released and radiated into space in the form of electromagnetic radiation. The sun is 148 million kilometers from the Earth, so radiate only a tiny fraction of energy to the Earth. So this is the solar energy. Sun is the most important supplier of the energy for the Earth. အဲ့တော့နေရာဆိုရင်ကမ္ဘာမြေကြီးအတွက်အရေးအကြီးဆုံးသောစွမ်းအင်ကိုဖြည့်သွင်းပေးတဲ့အရာဖြစ်တယ်။နေမှာဆိုရင်တော့ဒါ chemical နဲ့ biological နော် လုပ်ငန်းစဉ်တွေကမ္ဘာမှာဖြစ်ပေါ်လာဖို့လေနေရဲ့စွမ်းအင်ကိုယူရတာဖြစ်တယ်။နေမှာဆိုရင်တော့ဒါ hydrogen တွေ nuclear တွေဆို helium nuclear တွေနဲ့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့မှဒါပောက်ကွဲမှုတွေဖြစ်နေတဲ့ကမှာ energy တွေအားဆိုရင်ကမ္ဘာလေထုထဲတွေဒီလိုအာကာသထဲကိုမှကျက်စစ်တန်လိုက်ပြန့်လွင့်ရင်းနဲ့ထုတ်ပေးနိုင်တယ်။နေရာဆိုရင်ကမ္ဘာကနေပြီး148သားမောက်148တန်ကီလိုမီတာဝေးกว่าတယ်။ဝေးกว่าတဲ့ energy ရဲ့သူ့မှာထုတ်ပေးတဲ့ energy ရဲ့တစ်စိတ်တွေလာရင်ကမ္ဘာကိုထုတ်ပေးခြင်းဖြစ်တယ်။ So this is for the sun. The sun is a different sun position around the year. So this is June, September, December. So this is sun position. So ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံကတော့နေရဲ့တည်ရှိတဲ့နေရာဖြစ်တယ်เนาะ June မှာရှိနောက်တော့ December, March မှာရှိတဲ့နေရာနောက် December မှာအဲ့ဒီနေရဲ့နေရာဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ကမ္ဘာမြောက်ရဲ့အချမ်းမှာဆိုရင်အဲ့ဒီအခြေအနေပေါ်ပြီးတော့နေရဲ့နေရာကိုတည်ရှိမှုတွေကိုဒီပုံမှာဖော်ပြထားတယ် So this is for the solar radiated energy. Depending on the time, so solar radiation watt per meter square. So this is for the December solar radiation, September solar radiation, and the June solar radiation. So the solar radiation you can see in this diagram. Depending on the time, so the irradiant power waves you can see in the graph. ဒါပါလဲဆိုရင်တော့အချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှနေရာထုတ်လုပ်တဲ့စွမ်းအင်တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် အဲ့တော့အချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှနေရဲ့စွမ်းအင်အားဆိုရင်ဒါဒီဇင်ဘာမှာဒီတိုင်းသွားတယ်နောက်ကစက်တင်ဘာမှာဆိုရင်ဒီတိုင်းထုတ်ပေးတယ်နောက်ပြီးဂျွန်မှာဆိုရင်တော့ဒီပုံစံတိုင်းထုတ်ပေးတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် So and this is solar irradiance and is a component. This is a direct component and also this is a solar heat that cloud and the come to this whole or this house are reflected. So this is a component of the solar radiation. ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ပုံကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီနေစွမ်းအင်ကျတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေဖြစ်တယ်။တရားဆိုရင်တော့တဲ့နေစွမ်းအင်ကျလာတယ်။နေစွမ်းအင်ဆိုတော့တိမ်တွေကိုထိပြီးတော့မှကဘာမျိုးရောက်လာတယ်။ဒါတော့နေစွမ်းအင်တိမ်ထိပြီးတော့မှကဘာမျိုးကနေပြီးပြန်ပြီးတော့ပြန်ကန်သွားတယ်။အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်နေစွမ်းအင်ကဘာမျိုးဘလို့ကျတယ်အဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ်။ So during the totally sunshine day, the maximum available energy from the sun is 100 watt per meter square. And when the sun is cloudy, so energy will be reduced and totally cloud cover. This is the energy. So this is the depending on the sun position, how much radiated power available on the earth you can see in this diagram. So အဲ့တော့ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ပုံကတော့ဗာလဲဆိုရင်နေကနော်လုံးဝတိမ်ကင်းရှင်နေတဲ့နေရာအချိန်မှာဆိုရင်နေရနေပြီးအများဆုံးရနိုင်တဲ့ power 1000 watt per meter square ရှိတယ်နောက်တစ်ခါတိမ်တစ်စိတ်တွေကဖုံးကွယ်နေတော့400နဲ့600ကြားတိမ်လုံးဝဖုံးကွယ်နေတော့200ပဲရှိတယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်နော်ရာသီဥတုအခြေအနေကိုမူတည်ပြီးတော့နေရဲ့စွမ်းရည်ဘလောက်ကဘာမျိုးပြင်မရရှိနိုင်တယ်ဆိုတာကိုဒီပုံမှာဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So this is for the solar energy map. So the whole solar energy map you can see in this diagram. ဒီမှာရှိတဲ့ဆိုတော့ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ဒီ solar နေစွမ်းရည်ရရှိနိုင်မဲ့အစိတ်ဒေတာတွေဖြစ်တဲ့အခြေခံမူတည်ကနေစွမ်းရည်ဘလောက်အတိုင်းတာပမာဏရရှိနိုင်တဲ့တကမ္ဘာလုံးနဲ့တိုင်းရှင်ပြီးတော့ဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် And those are the equipment are utilized to measure the sun energy. ဒီစိတ်ပိုင်းကိရိယာတွေကတော့နေရဲ့စွမ်းရည်ရဲ့နေစွမ်းရည်ဘလောက်ရရှိတယ်ဆိုတော့တိုင်းလာတဲ့ကိရိယာတွေဖြစ်တယ်
And this is a component of the solar. So this is for the solar collector. So the FR is a solar azimuth. So this is a solar azimuth, and YS is a sun elevation. The YS is a sun elevation angle. FR is a collector azimuth. So this is collector azimuth, beta inclination of the collector. So those are, if you collect the sun energy, those are the angles represent the techniques are angles. So the map of the board of Palace in near Swan in Goma, Solar Colada, Yagulay. Yagulay is the machine as a binary, or a dying town you popia in Pity. You know, FRS swing solar as Zimalo Core, Gamma Escaro is near a mean town, sun elevation of Core, the FR of Palace Colada, maybe or Tido, not shape and down your land, maybe below, not a Huawei, below town choned as well, popia tally, and Bidaro. This collector below, some town time is all popular in Pity. And so the sun energy fall into the rooftop, and then so this way these pipelines are included as fluid. So fluids are passing through this is those fluids are the solars are heat carrying the fluid, heat transfer fluids. And inside this heat agent, those fluids are provide the heat into the water pipeline. So these water pipelines are the heat that are water, and also include a heating boiler. And some of this water can be taken out, so it's the hot water. So this is for the solar energy. We use the solar energy to circulate the hot water inside the building. And now people might probably about the swine some people might be the snippet. This swine would be solar collector, you like the pipeline, the mass, you know, the swine and the bioma apu, who young this on it, a yearly fair bandy, I hear the Dinia was did not, she ate in Yalama swing, ye are lade, you might be ye apu be the baby or ma, or ye will be the snippet, doesn't happen. LGO the only top down and Tabala swing, this swine don't be ma apu or be the snippet, doesn't happen. So this is a component of the solar collector system. Standard type thermostat support solar water heater. And the popular one solar water heater popular the solar collector heater the model you abu and we said badly. So this was the kind of the solar component. So if we use the swimming pool, domestic water heating, heating support. So this is the kind of the absorber. So depending on the kind of the application, appropriate kind of the absorber has to be installed. Those things you can see in this diagram. Now, the map provides the Yegugan Domala, Nabio, Ain't Ye Domala, Nabio the Cha, Apu Bede sending that to a Domala, and a moody bioma. Below, no you so united solar swine below so united so that Eddie as of audio, Peloniama power, lower miss around the Yama for their time today. This is for the construction on the solar collector. So those tubes are the carrying the solar fluid, and then they are covered with this, the insulation, so the solar installation, this is a transparent plate. This is the details of construction inside the solar collector. And the for that about the next one you saw the absorber solar collector, the tema below physically are the piles of popular. The pipeline the mass wing we the pattern they do a book can see in it, the local your testing like the swing. I need swine you saw the absorber the tema party solar people popular party. So this is a absorption and emission of the sun energy. When the sun energies are hit the surface, sun will be emitted and sun will be absorbed. So this way only the copper plate with 5%, most of the sun waves are reflected. But the plasma in this case are 15% very small, black chromium 85% and tin loss 95% absorption. So depending on the absorption emission behavior of the different surfaces.
တော့နေရစွမ်းအင်အားဆိုရင်ဒါမျက်နှာပြင်တစ်ခုကိုကြာရောက်လာတယ်အဲ့တော့မျက်နှာပြင်အနေထားကိုပြီးတော့မှနော်ကူပြောင်းသွားတဲ့စွမ်းအင်နဲ့နော်ပြန်ပြီးတော့ထွက်သွားတဲ့စွမ်းအင်နဲ့ဆိုရင်ဒါဒီပုံမှာဖော်ပြထားတယ်ဥပမာဖြင့် copper plate ကျင်းဒီပြားအဲ့ဒါဆိုရင်ဒါစုပ်နေတာ900ခန့်လုံးပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ black paint ကြတော့နော်ဒီကိုအနည်းအောင်နော်တုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုတော့15ရာခိုင်နှုန်းစုပ်နိုင်တယ် black chrome ကြတော့85ရာခိုင်နှုန်းစုပ်နိုင်ပြီးတော့တီးနောက်ဆက်တော့95%တိစုပ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်ပါဆိုရင်အဲ့ဒီမျက်နှာပြင်အမျိုးအစားဖို့မူတည်ပြီးတော့မှနော်ဘလို့စုပ်ယူနိုင်တယ်ဘလို့ပြန်ပြီးတော့နော်စွမ်းရင်ပြန်ကန်ထွက်သွားတယ်ဆိုတာဟိုဒီဇာတ်မှာဒီပုံလေးမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်So that this for the reflection losses are shown as sun energy 100% coming, sun will be lost. So reflection losses and sun energy will be transferred, sun energy will be transferred to that direction. The reflection losses and thermal losses and available heat quantities are balanced diagram. You can see in this chart. Largest this one appear large. A mass in the Yashi and India, the Law Yard, the idea of the piano, who beyond what they are the Pian for the Ishi. This one in blue. ဒီ scholar နဲ့မှာစွမ်းရင်ဘယ်လိုစီးဆင်းတယ်ဆိုတာကိုဒီပုံမှာဖော်ပြထားတယ် So this is the installation of solar collector on the rooftop ဒါပါလဲဆို solar collector ဒီကိုလာအိမ်ခေါင်မှုပေါ်ဘယ်လိုတက်ဆင်ထားတယ်ဆိုတာကိုဒီပုံမှာဖော်ပြထားတယ် and hybrid collector Hybrid collector can be realized as a combination of solar panel with liquid-based collector. So this is a solar panel and also the liquid-based collector. The photovoltaic panel, so the hybrid collector is the air-based collector. So this will be as a solar panel here, and air will be as a coming out. So this case will be as a hot air. The hot air can be utilized for the space heating system. So that the combination with the solar panel is reasonable because of during the solar electricity conversion, only about 12% with the crystalline silicon or the solar radiation converts to electricity, where is the remainder convert into heat. The heat is used in the hybrid collector to heat at the liquid of the air. So this is for the solar radiation hybrid collector. So in this case, we have to install the air dash to this collector and also place a thermal insulation appropriately. ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီပေါ် hybrid collector ဖြစ်တယ်နေစွမ်းရင်ကြားလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဟောဒီမှာရှိတဲ့ဒီ solar panel တွေကဆက်စစ်ထုတ်နေတယ်ထို့အတူပဲအပူစွမ်းအင်ကိုလည်းပဲလာတဲ့လေကိုမှဒီက ID ကိုအပူစွမ်းအင်ကပြန်ပြီးတော့ပူတဲ့လေကိုပြန်ပြီးထုတ်ပေးခြင်းဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့မှာဆိုရင်ဒီ solar collector တွေက12ရာခိုင်နှုန်းပဲเนาะဒီလိုနေစွမ်းအင်ကိုရယူလိုက်တာပိုတဲ့နေစွမ်းအင်ကိုနေအပူရင်ကိုမှလေကိုဖြတ်သန်းစီးဆင်းပြီးတော့အဲ့ hot air ကိုမှလိုအပ်တဲ့เนาะနေရာမှာအသုံးပြုဖို့ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်တို့ကအရေးကြီးတာ thermal insulation တွေကိုသိစော်လို့တက်ဆင်လာဖို့လိုအပ်တယ် So this is inside this solar technology. So all the in detailed construction of the solar collector. ဒီပေါ်မှာဖော်ပြထားတာတော့ဆိုရင်ဒါ solar collector ကိုမှဘယ်လိုတက်ဆင်ရမယ်ဘယ်လို insulation ဘယ်လိုထားရမယ်ပိုက်လိုင်းတွေဘယ်လိုတက်ဆင်ရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ် So this is a frequent thermal insulation. Frequent thermal insulation. So inside you can see the heat conduction, heat conversion, and the thermal radiation. So frequent thermal insulation, heat conduction, heat conversion, and thermal radiation you can see in this part. ဒီမှာရှိတဲ့ pipe တွေကတော့ဗာလဲဆိုရင်တော့ frequent thermal insulation ဖြစ်တယ် heat အပူကိုဘယ်လောက်ပူပြောင်းသွားသလဲအပူဘယ်လိုစီကူလဲလဲဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့ radiate လုပ်တယ်ဆိုတာကိုဒီပုံမှာပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် So inside the disk diagram, sun energy fall on the disk pipe, and in this case, this way the heat energy will be transmitted. So this also the air energy, air pipeline. So this is what is a solar air pipeline. Here, this is a liquid also floating. So the sun energy can be transmitted to the transmissions of fluid as well as the air. ဒီမှာဆိုရင်နေစွမ်းအင်အားဆိုရင်ဒီပေါ်ကြာလာကြဆိုဒီပိုက်လိုင်းတွေမှာဆိုရင်အဲ့ဒီအပူကူးပြောင်းတဲ့အရေတွေပယ်ဆောင်နေတဲ့ထို့လူရဲ့ဒီကလေရလည်းပဲဖြတ်သန်းနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလေကပူသွားတယ်အဲ့တော့
အပူကူးပြောင်းတဲ့ငွေရည်တွေနဲ့ဒီကိုဘလို့အပူပေးနိုင်တယ်ဆိုတာကိုဒီပုံနဲ့ရှင်းလင်းဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် So this is the temperature difference between collector and surrounding temperature. So how does a collector temperature different and surrounding temperature relationship you can see in this diagram. So this will be the kind of this collector. Blue is a glass plate. This line is this one will be the evacuated as a Q collector. This is a glass plate collector. This is a swimming pool absorber. You can see in this diagram. And now the machine collector a new glass plate collector. Evacuators are Q collector, swimming pool collector, and to Roma sheet the Apuja Kubiam, Webia Hungun, Buyoduma, Swine Block, Hibo, Shides Rao, Tipolaris or Dipoma Povia City. So this will be the heat exchanger. So in this case, heat exchanger means there's a heating solar circuit feed and solar circuit return, the hot water heating the feed, heat hot water return, and cool water supply. So there will be the solar circuit and also the hot water, cool water connection. You can see in the this heat exchanger. ဒါတော့ဘာလဲဆိုရင်အပူကူးပြောင်းတဲ့ကိရိယာဖြစ်တယ်ဒီအပူကူးပြောင်းတဲ့ကိရိယာမှာဆိုရင်ရေအေးလာတဲ့ရေပူထွက်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ပြန်ပြီးအပူပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာအပူတွေကပြန်ပြီးတော့ solar circuit ပြန်ပြီးတော့အပူတွေပြန်ပြီးတော့ထွက်သွားတယ်အဲ့တော့ solar circuit ကနေအပူကူးပြောင်းတဲ့ငွေရည်တွေအပြင်ကလာတဲ့ရေအေးတွေဒီ